2010 Nissan Altima. Tenemos un problema con check engine. Está temblando mucho el carro. Ahorita veníamos caminando y manejándolo y de repente se le acabó la fuerza, ya no quiso caminar. Venía muy despacito. Entonces ahorita le vamos a poner el escáner, a ver qué nos lee el escáner. Ya tenemos listo el escáner. Este lo conectamos por aquí. Esta es la forma que se conecta. No lo alcanzo a ver. Aquí está. Ok, se conecta y luego abrimos la llave. Ahí está. Abrimos la llave en on sin prender el carro, nada más abrir la llave y esperamos a que nos lea el código. Por allá ya se escuchó que tenemos el código. Es el P304 que nos indica mala combustión detectada en el cilindro número 4. Es lo que quiere decir. Tenemos dos. Aquí nos indica que tenemos dos. Vamos a ver. Ok, ese es uno y ese es el otro, el 2. Y es lo mismo, mala combustión en el cilindro 4. Pues vamos a ver el motor. Aquí en el motor vamos a quitar la tapa, quitamos los tornillos, este y este. Yo ya los tengo aflojados. Quitamos. Aquí la numeración se empieza aquí. Este viene siendo el 1, 2, 3 y este sería el 4. Este es el que está fallando. Vamos a aflojarlo y vamos a ver qué encontramos ahí. Aquí vamos a quitar la tuerquita, que es una 10. Y ahora para quitar nomás le vamos a dar poquita vuelta para no quebrarlo, porque se quebra muy fácil, porque como ya tiene mucho tiempo, están los cables muy tostados. Vamos a hacer eso, a quitarle así y le apachurramos aquí. Entonces sale así. Aquí se mira luego la falla, miren. Esa es la falla. Por ahí está escapando la chispa. Ok. Entonces aquí se mira la falla. Si ustedes miran, a ver si lo puedo enfocar. Por aquí es por donde escapa la chispa. Eso hace que nos falle. No se puede enfocar bien.